ljubav, sreća. Kesić, jebem ti mater raspalu, treba te tući gde god se vidiš. Zreo je za ozbiljne batine. Uživam u ovom divnom trenutku, potpuno opušten. Crko bolesnoj majci na rukama, na rođendan, u prepodnevnim časovima, ovo je baš detaljan. Ima dobru sposobnost vizualizacije. Šta vidje? U prepodnevnim časovima plemeti balijsko jebem, neandertalcu autošovinistički. Pljujem ti na grob te spalio, deca ti išla na džojstik, hednike pune opevane. I konačno, Kesiću, jesi čovjek, ali si i pička u duši.